Les rapports du côlon. نبداو عندنا des rapports péritoniaux. Les rapports péritoniaux تاع الكولون تاعنا عندنا كيما قسمناه كولون droit et un colon gauche. قالك le colon دوك حنايا في هذا المبدأ تاع les rapports péritoniaux عندنا عفسة. عندنا كيقولوا لنا ان كولون ماشي كيقولوا لنا موبيل ولا فيكس. وين تلقاو كلمة فيكس اعرفوا بلي هذاك لو فيسير يكون بيريتوني يكون اكولي. كي نسمعوا كلمة موبيل نعرفوا بلي راهو بيريتونيزي. كنا هذه كي شغل تذكير برك درناها ديجا في الكور اللي فات. هنايا قالوا لك باللي chez le fœtus ou chez l'adulte كاينين des organes عندنا. كان باغ اكزومبل كولون اسوندون والكولون ديسوندون كيما رانا نشوفوا فيهم. هذا كولون اسوندون هذا لو كولون ديسوندون. قال لك كيفاش يكونوا مع الاول كيفاش مع الاول عند chez le fœtus تما داخل الرحم المرأة يكون في الجنين يكون داخل رحم المرأة. قال لك يكون لي زورغان هذوما يكونوا بيريتونيزي مغلفين بالبيريتوان كامل اونتييرمون بيريتونيزي. ومن بعد كي يولوا كي خلاص يزيد هذاك البيبي والاخر كي يكبر. قال لك كيفاش يولي لنا هذايا لي زورغان هذوما وكيفاش يصرى لهم. يتنحى لهم لي بيريتوان ماشي يتنحى شغل يقعد لهم ان بيريتوان بوستيريور برك لاصقين شغل يقولوا اكولي في لو بيريتوان باريتال بوستيريور باغ اون فاسيا. هذه هي اللي هضرنا عليها. هاد لا فاسيا كي شغل سكوتش تلصق لنا لورغان تاعنا في لو بيريتوان باريتال بوستيريور. هاي اللي كده هنا في التصويره ويوريونا كيفاش يكون لورغان تاعنا بيريتونيزي. بعد واش يصرى لو فويي غوش يلصقنا في لو بيريتوان باريتال بوستيريور يندمج معاه يشكل لنا اون فاسيا. هاد لا فاسيا هي كشغل سكوتش تثبت لنا لورغان تاعنا في لو بيريتوان باريتال بوستيريور. هكا يكون لنا. هذا واش يصرى لنا. هادوما لي زورغان عيطوا لهم دي زورغان فيكس ولا دي زورغان اكولي. organe accolé مع le péritoine pariétal postérieur par une fascia كي شغل لاصق. شكون راهم ملصقوا هي لا فاسيا هذه بيسكا ملصقاتوها هو فيكس ما يقدرش يتحرك. باغ كونطخ لي زورغان تاعنا يكونوا اونتييرمون بيريتونيزي مغلفين غير بلو بيريتوان يعيطوا لهم دي زورغان موبيل دي زورغان متحركين. لي زورغان فيكس هما دي زورغان يكونوا accolés في لو بيريتوان pariétal postérieur par une fascia. هذا ما كان. نبداو بلا بارتي accolée تاع لو كولون droit. عندنا colon droit, colon gauche. Fait en partie accolée et partie fixe. Partie accolée et partie mobile. La partie accolée, il compte fixe, c'est le colon ascendant, l'angle droite et la partie droite du transverse. La partie droite, c'est le transverse. Jusqu'au le bord du D2. Le D2, on a plusieurs segments. C'est le segment vertical, le D2. Le bord droit du D2, c'est bon. خلاص la partie accolée تاع le colon droit. هذه هي le colon droit اللي هي le colon ascendant l'angle colique droit وهاد la partie تاع la partie droite تاع le colon transverse تخلص لنا عند le bord droit تاع le D2. هذه كامل تكون accolée par une fascia شغل تكون لاصقة elle est accolée في le péritoine pariétal postérieur par une fascia من اللور. نعاود le colon ascendant l'angle colique droit ou la partie droite تاع le colon transverse حتى au niveau de bord droit تاع le duodénum le D2 le segment D2 تاع le duodénum. هذه la partie كامل تكون accolée le péritoine pariétal postérieur par une fascia تسمى تكون fixe. قال لك l'accollement du colon ascendant forme le fascia de Toldet 3 تسمى le colon ascendant من اللور يكون ملصق par une fascia يعطوها la fascia de Told droit. هذيك لا فاسيا دو دول droit واش دير لنا تلصق لنا لو كولون ascendant le péritoine pariétal postérieur. L'angle droit est le point le plus fixé de cette portion. La portion اللي هضرنا عليها اللي تشكل لنا le colon ascendant l'angle colique droit ou la partie gauche تاع le colon transverse تاع le bord de D2. هذه وشنو هي المنطقة اللي تكون la plus fixée كامل ما بيناتهم. هي l'angle colique droit هي اللي تكون fixée شغل ثابتة كامل ما بيناتهم. دوكا هضرنا على لا بارتي فيكسي ولا لا بارتي اكولي. دوكا نروحوا لا بارتي موبيل هي لا بارتي اونتييرمون بيريتونيزي. وشنو هاد لا بارتي هي لو سيكو ابونديس. لو سيكو مع لابونديس تاعو.
قال لك le sécom et l'appendice sont entièrement enveloppés par le péritoine viscéral. قال لك يكونوا entièrement تسمى مغلفين كامل بصفة كاملة par le péritoine viscéral et sont mobiles يتحركوا لنا في la cavité péritoniale. كان نشوفهم هذا يقدر يتحرك في la cavité péritoniale. قال لك de nombreuses anomalies existant à ce niveau. كاين بزاف حالات شاذة au niveau في هذا le niveau تاع le sécom ou l'appendice. كاين مرات وين يكون بصح ماشي شغل الأغلبية تاعهم يكون entièrement péritonisé. قال لك هذه الحالات الشاذة تكون نادرة. قال لك مرات يكون le sécom est fixé في le péritoine parietal postérieur تسمى يكون fixé par une fascia في le péritoine parietal postérieur وبهذا يكون fixé معناها يكون accolé في le péritoine parietal postérieur par une fascia وكيكون هكا يكون غير متحرك ما يقدرش كامل يتحرك. parfois l'appendice تاعو يكون accolé sous la séreuse. تسمى l'appendice تاعو اللي يكون accolé في البيريتوار parietal postérieur par une fascia وما يتحركش. هادوما لي زانومالي. دوكا نروحو لا بارتي موبيل في لو كولون droit درنا. دوكا نروحو لو كولون ترانسفيرس. لو كولون ترانسفيرس يخيق لنا لا بارتي تاعو اللي تكون فيكس تحبس لنا لو بور droit تاع لو دي 2. دوكا نهضرو على لو بور gauche تاع لو دي 2. Le colon transverse à gauche de D2, à gauche de D2, est entièrement péritonisé et mobile. Il le péritoine est mobile. Il est relié à la partie postérieure par la partie postérieure معناها يكون مرتبط ما بين le péritoine parietal postérieur par le mésocolon transverse. شنو هو le mésocolon transverse? C'est une lame constituée de deux feuillets تحتوي على le pédicule vasculaire تاع le colon transverse تاعنا. واش درنا تربط لنا le péritoine viscéral تاع le colon transverse تاعنا مع واش يعيطوا لها le péritoine parietal postérieur. قال لك présente un bord parietal ou racine وين يلصق لنا مع le péritoine parietal postérieur. présente لنا un bord viscéral اللي هو جاي هنا le bord viscéral وين يبدا يلصق مع le péritoine viscéral. un bord parietal ولا la racine هذه تكون oblique مايله هي رايحه en bas لتحت de droite. قال لك en bas هنا نشوفوا فيها قال لك راهي au nu تكون هي من الفوق ورايحه en bas ورايحه de droite à gauche هنا نشوفوا فيها de droite à gauche. قال لك كاين ان بور فيسيرال اللي هو جاي لهنايا مور لو كولون ترانسفيرس. هاد لو بور فيسيرال كشغل هو لا جونكسيون ما بين لو ميزوكولون تاعنا مع لو بيريتوان فيسيرال اللي يغلف لنا لو كولون ترانسفيرس. قال لك لي دو فويي سو سيبار يكونوا هما دي دو فويي كشغل لاصقين ما بيناتهم هكا يكون. قال لك غير يلحقوا لهذاك لو بور اللي هو لو بور فيسيرال تاعنا تاع لو ميزوكولون ترانسفيرس. هذوك لي دو فويي يتسيباراو. علاش يتسيباراو؟ باينه باش يغلفوا لنا لو كولون transverse تاعنا على بالي يتسيباراو. قال لك لي دو فويي سو سيبار بور circonscrire le colon transverse. قال لك يتسيباراو باش يديروا لنا الاحاطه ولا يحصروا لنا le colon transverse. Par ailleurs, le colon transverse est relié à l'estomac par le ligament gastrocolique. قال لك par ailleurs مرات le colon transverse تاعنا يكون مرتبط مع l'estomac par le ligament gastrocolique. هذا واش نفكروا لهنا؟ نفكروا في الكور تاع لو بيريتوان. لو بيريتوان هضرنا على لي زيبيبلون. لي زيبيبلون سو سون دو فويي يكونوا داخل فيهم ان بيديكول فاسكولار يربطوا لنا دو زورغان. هضرنا على واحد ليبيبلون ولا واحد لومونتون يقولوا له لو غران ايبيبلون ولا لو غران اومونتون. هاد لو غران ايبيبلون لو غران اومونتون يعيطوا ليبيبلون غاستروكوليك يربط لنا ليستومون مع لو كولون ترانسفيرس. هاد ليبيبلون غاستروكوليك est constitué de deux étages. كاين un étage supérieur un étage inférieur. l'étage supérieur في الكور تاع البيريتون شكون قلنا l'étage supérieur يكون يعيطوا له le ligament gastrocolique يربط لنا l'estomac مع le bord antérieur تاع le colon transverse. وعندنا une partie inférieure ولا un étage inférieur يعيطوا له le tablier épiploïque. هذا هو. قال لك le colon transverse est relié à l'estomac par le ligament gastrocolique كما نشوفوا فيه يربط لنا le bord antérieur تاع le colon مع la grande courbure vers l'estomac qui représente la partie supérieure تاع le grand omentum. كما هضرنا من قبيله قلنا بلي la partie supérieure تاع le grand omentum هي le ligament gastrocolique. La partie inférieure تاعو هو le tablier épiploïque.
cas, c'est bon, comme on a le colon droit, on fait le colon gauche. Le colon gauche a une partie mobile et une partie fixe. Qui ont une partie mobile معناها entièrement péritonisée, une partie fixe qu'on accolée مع le péritoine pariétal postérieur par une fascia. نبداو la partie mobile. La partie mobile تاعنا هي le tiers gauche تاع le colon transverse, هو le tiers gauche معناها الجزء الأيسر تاع le colon transverse, est entièrement péritonisé et mobile. يكون entièrement تما كامل مغلف بالبيريتوان et mobile ومتحرك. كاين تاني le colon pelvien. Le colon pelvien هو le colon sigmoïde. هذا le colon sigmoïde est entièrement enveloppé تاني يكون entièrement péritonisé par le péritoine viscéral. مغلف لنا par le péritoine viscéral et qui forme un repli péritonéal. يشكل لنا un repli péritonéal. يعيطوا له le mésocolon pelvien ولا le mésosigmoïde. هذا le repli يعيطوا له le mésocolon pelvien ولا le colon le mésosigmoïde. Le mésocolon pelvien, le mésosigmoïde, c'est un méso constitué de deux feuillets. يحتوي على pédicule vasculaire ويربط لنا le péritoine viscéral يغلف لنا le colon sigmoïde مع le péritoine pariétal postérieur. قال لك présente deux racines كما نشوفوا فيه deux racines, d'accord. قال لك autour desquelles se fait la mobilité. قال لك ما بين les deux racines هذوما صرنا la mobilité puisqu'il est entièrement péritonisé وفيه deux racines معناها حيكون متحرك على هاد لي راسين. شغل يقدر يتحرك باغ اكزومبل يقدر يتحرك هذا يدنا هناك شغل يحبط هكا ويطلع البيريتوان هذا. هذه واش معناها موبيل اونتيرمون بيريتونيزي. دوكا نروحو لا بارتي فيكس. لا بارتي فيكس تاعنا قال لك لا بارتي فيكس هي l'angle colique gauche, le côlon descendant et le côlon iliaque. Le côlon iliaque, le côlon descendant ou l'angle colique gauche, ou les côlons fixes. Les parties fixes, c'est le côlon gauche. Je mets la partie fixe, mais les côlons accolés, le péritoine pariétal postérieur par une fascia. Côlons le péritoine pariétal postérieur par une fascia. Les côlons fixes, oui, ils sont accolés avec leur méso contre le péritoine pariétal postérieur, formant le fascia de Told. Et maintenant, هاوليك par exemple le péritoine pariétal postérieur هنا يكونوا هم هذايا يكونوا نرسمها في الماء اهو l'angle colique gauche مع le côlon ascendant شغل يكونوا هكا لاصقين le péritoine pariétal postérieur وشكون اللي ملصقهم فيه une fascia شغل موراهم كاين une fascia. هاد الفاسيا c'est une membrane تلصق لي هاد l'angle colique gauche le côlon descendant مع le côlon iliaque le péritoine pariétal postérieur يتلصقوا هكايا. هذه الفاسيا واش يعيطوا لها الفاسيا دو تولد غوش. الفاسيا دو تولد غوش هي الفاسيا اللي تلصق لنا لونغل كوليك غوش لو كولون ديسوندون مع لو كولون إلياك في لو بيريتوان باريتال بوستيريور. قال لك l'angle gauche est particulièrement fixé par le ligament phrénico-colique gauche. قال لك l'angle gauche تاني تكون فيكسي مثبته par un ligament اللي هضرنا عليه في الكور تاع لاغات اللي يعيطوا له لي ligament phrénico-colique gauche. C'est un ligament يربط لنا l'angle colique gauche جي هكا كيما راني راسمه بالأحمر اهو. C'est un ligament يربط لنا l'angle colique gauche مع لو diaphragme يعيطوا له الليغامون فينيكو كوليك. هو ثاني عنده دور في الثباتيه تاع لونغل كوليك غوش. هذا واش فيه لي رابور تاع لو كولون تاعنا. وثاني كاين لو ليغامون سبلينوكوليك. هذا لو ليغامون سبلينوكوليك سي ان ليغامون يربط لنا لونغل كوليك غوش مع لاغات. يربط لنا لونغل كوليك غوش مع لاغات.